Umvise sister. Ntibazonkiza Saido. Yaraguhamagaye. Ujya niwo mu boss wanje jewe. Cyagihangange cy'umupira w'amaguru mu Burundi. Niwe nyene. Oh my god. Nibaza ko ubuzima bwanjye nshaka kubona uhura na Saido. Yo ukuntu ari nkeneye kuzomubona kuzohura nawe. Arampamagaye. Yaragukeneye. Sawa. Allo, we Senegalais chacha muzee chibi ya Miss 45. Ni muzee hano muri quartier. Gani he? Mugasenyi. Gari yangu naona iko mata yake yako safi sana. Ndio nyinyi mnifanyia ukarabati. Poa. Ya. Yo. Mambo. Poa. Wanita Ntibazonkiza Saido. Ndagiye guhura nawe. Sinzi ko ari umunsi nshaka kubona uhura nawe. Uramanda kumva byo nyene. Ndagiye kubona. Ni bahati sana, ni bahati. Ni chance. Kati wacu. Karibu. Merci sana. Juste ndaje kugira interview hano na journalist kumwe yitwa Pamela. Amenita anakuja kufanya interview kuulizia mambo yangu ya mpira. Shirika na super shwa. I have no chance, you know. Nuko rero naje nakamodoka kanje ariko ebana barabara zino ziri nikoroga sana. Ziko ichazo yao barabara sio kagari kako chini sana. Ndikanua hela nyingi sana. Milioni 200 za madala. Ndio maana ni nzuri sana. $200. 200 millions za madala. Ndibaza no gushikanga yarakuzimba. Cyane gose. Je nafise gushika cyo kukubona mu maso amasuku yanje. Ndagiye cyane kubona. Ni ibintu bisanzwe. Ni chance. Ya unajua. Ndabona umenga dafise chance kuva muhiro no munsi kura nawe. Oh shit. Saido. Yo bebe, ni sawa? Uraho. Yo. Ndakunda ngene ukina umupira. Oh my god, that is crazy. So good baby, so good. Umufana wawe. Oh my god, that is crazy. Damn. Merci beaucoup chérie, merci. You know what? Give me 100. Yeah, 100 marundi. Yes, mohe bebe. Uragura mbombo suko. I love you. Bye. Urakundwa n'abana cyane. N'umugisha baraka. Wow, ni byiza. Oh my god. Yo. Ya. Saido Ntibazonkiza. Presi. Bro. Yo. Wewe ule Saido ambaye naonaga mechi za Man City anacheza? Ni mimi. Man City, Liverpool. Nikombe tu kimoja. Picha. Hakuna tatizo. Bro, picha tu. Ni Samsung ni Tecno ni Huawei bro. Kuna simu zenye kubali. Najua wewe ni VIP. Huawei afadhali. Okay, kibazo. Saido. Yeah. Yes. Nashukuru sana bro. Poa. Thanks, karibu kwetu Burundi. Merci sana. Mwaka walikuwa wamenitisha hii Liverpool. Nimesikia sport bro. Lakini walinipa pesa ndogo. Walikuwa wanipa milioni 200 za madolari, nikasema hapana, fanyeni hapa Burundi kwetu hata 100 kuipata ni shida. Nataka nibadilishe kila kitu, nisema federation mingi sana hapa, mambo yote yatakuwa poa. Kubali sana sema washabiki wako. Merci beaucoup. Unakubalika sana. Nilizani niko peke yangu. Na hizo konjinye ndakwemera bro. Kumba afisa abantu benshi bakomerwa n'abana aho bakwemera. Ariko rero uyu mu journaliste, mpige simu mbona tukawiza bana. Ntibazonkiza Saido. Pamela. Nanyangusha bana masaa 5 niko hapa barabarani, usalama unaweza kuharibika. Nimekuangusha kivipi sasa? Sawa, tuna muda. Tumeongea saa 10 top. Mida ni ile. No, ni good. Ni bonda shame. Ama Ntibazonkiza Saido nawe bimeze gute? Ni bon kabisa. Numva nashaka ko dukora ikiganiro nk'iminota 10 yonyene tukaba turangije. 10 gusa. Ama Ntibazonkiza Saido numvise ko waje mu Burundi kandi numvise ko je ufise amara menshi cyane gose. Rero ubivuze ku yiki?
Amahera mimi pesa ushasahau Kirundi, tunajua miaka mingi niko nje Ulaya. Pesa kwangu kitu kidogo sana. Uzi amahera kubwanje ni ibintu bito cyane. Wowe ubu nyene wamaze kuja mu gihugu cy'u Burayi none wamaze kwibagira Kirundi. Amahera ibyo tuvyihoze Ntibazonkiza Saido. Numvise ko uje gukora iterambere mu gihugu cyawe cy'u Burundi. Byo bari byo? Bien sûr, bien sûr. Bien sûr nishafanya association ya watoto wenyewe wanacheza mpira kama école de foot. Watakuwa wanafanya moja iko kutampeti, ingine nimetia kule chini Kunoro Machibitoki. I think everything is gonna be alright. Wow. Yeah. Ntibazonkiza Saido. Za matematiki wewe nibiki ni modoka yanjye. Kila siku ni kuchafua gari tu. Jesus is Soma tu mbira ku muduga nigire matematiki. Yo bitumisi je ndabikunda tu. Jesus is Lord. Funke. Ha! Abahungu b'Ubujumbura je barananiye kumbe wize matematike si Saido ke Ntibazonkiza Saido Ntibazonkiza Saido mana je Ibujumbura ga mana oya abahungu murakunda kwitapa ibyo mudafite yo mana kangende wallahi